Sou, an hei wier mer erëm bei enger weiderer Folg vun Let's Play T-Forest. Maja, mir sinn am... Putain, de Reen zwar gëtt zwar... Do ass kee Reen, sou gutt wéi kee Reen. Mega Reen. Kee Reen. Mega Reen. Kee Reen. Mega krasse Reen. Nee, wëll mer ons mol weider konzentréieren hei. Sou, mir hunn... Hu mir... Jo, mir hu kee Clove méi. Ok, mir hunn nach Booze, mee mir kënnen ons keng Molotow-Cocktaile maachen, soulaang wéi mer keng... Wat ass dat doten? Zänn? Wat maan ech mat Zänn? Do hu mer Medikamenter. Hm. Also mir hunn net vill méi Ausrüstung ausser déi wou mer hunn. Wéivill Schrëtt sinn ech da scho gaangen? Schonn 1394 Steps. Gëtt dat ëmmer erëm zréckgesat oder net? Pee close, ok. Huele mol d'Aaxt erëm eraus. Déi do, ech weess net wéi eng besser ass, déi do oder déi do? Déi do ass och zimmlech cool, mee déi ass rusty. Sou, ech géing soen, mir hunn nach, ah mir hunn näischt méi fir ze grillen elo, ok. Kuck mol virun der Dier wéi dat ausgesäit, et gëtt och geschwënn däischter. Vun dohier géing ech soen, mir ginn ons elo nach, mir ginn ons elo nach e Lizard sichen. Da gi mer pennen an da maache mer ons Richtung Küst laanscht. War der do grad uewen? Nee, ech mengen net. Ech hoffen, mir fannen nach e Lizard bei der Donkelheet hei. Do ass en Hues, dee geet och. Sou, huele mer ons dee mat. Da gi mer pennen an dann kucke mer wouhinner mer ons maachen. Maache mer ons bei d'Lager oder maache mer ons an déi aner Richtung? Vläicht fanne mer och d'Schëff, dat wär zimmlech cool. Sou, mir ginn elo mol pennen. Zack. Nuet. An zack. An et gëtt hell. Gutt sou. D'Wieder ass net besser ginn. Mir fänke mol d'Lager erëm alles un, dass mer e bësse méi sécher sinn. Elo waarde mer bis dass de Morgen graut an da maache mer ons op de Wee. Ënnerwee musse mer zwar och drun denken, fir alles erëm anzesammelen. Dat heescht Bengelen an esou. Da kënne mer ons provisoresch Lageren ariichten, wou kënnen dra pennen. Putain, wanns du net geschwënn méi brenns, gell, dann gëtt zwar Streech hei. Sou, ech hu lo dräimol Blieder ageit, dat wäert jo lo halen. Ah, da brennt et och. Bass du en Idiot? Wéi wann ech mat Blieder géings iergendeppes laang um Lafen halen. Sou, wéi mer gesi gëtt lo richteg hell. Kucke mer mol ronderëm, wéi et ausgesäit hei. Gesäit nach alles zimmlech roueg aus. Hënne läit nach e Bamstamm. Sou, ech mengen mir maachen ons mol an déi aner Richtung hei. Mir klecken ons do nach eppes op de Grill. Wat hu mer dann? Ei, e gudden Hues. Mmh. A lass. Sou, e bësse Feier dobäi geheit, dass dat Ganzt och méi séier geet hei. An ech waarden. Mir maache grad e klenge Kaninchengulasch hei. Ech hoffe just, dass déi mer net meng Bud ofrappen, wann ech net hei sinn. Dat wär natierlech mega assi. Ja, ech muss mech enke wäsche goen, éier, fir dass ech keng Infektioun kréien. Eat, zack, sou. A mir maachen ons op de Wee. Ausser dobausse muss si lo. Nee, mir maachen ons net op de Wee. Putain, dohanne sinn nach méi wéi genuch. An se lafe rëm all gefort. Ok. An hei ass rëm e Villchen drop gaang, mengen ech. Jop. Si sinn all gefort gelaf. Dat heescht, am Fong geholl kënne mir ons och ewech maachen. Sou, maache mir ons mol hei ënnen an d'Richtung ewech. Ah, ech kéint mol Medikamenter huelen, vun där, fir dat kréien ech méi Gesondheet. Zack, sou. An da gi mer ons mol wäschen. Komm, goe mer an d'Waasser eran. Sou, do misst ech jo propper sinn. Do wäerte mir net weider op de Sak goen. Ech muss mol kucken, wat hei uewen alles op der Kaart ass. Gi mer mol op eng, op eng unerwartete Reise. Huet se elo déi Aaxt ewechgeheit? Wat bass du da fir en Topert? Da kann ech déi Aaxt net méi ophuelen. Ah, ech mengen dowéinster benotzt hien och ëmmer déi heiten Aaxt. Ok, gutt ze wëssen. Sou, kuck mol wouhinner d'Weeër ons hei féieren. Schéi, schéi, schéin. Gesäit jo alles schéin aus hei. Ech wëll déi Yacht onbedéngt fannen. Ok, hei hu mer nach e kleng Texturfeeler. Ass villäicht och net dat mega Action-Déngen hei, mee ass emol flott enke déi ganz Insel e bëssen ze erkunden villäicht. Sou, niewebäi geet mer d'Six dräimol dräimol während der während deem ech eng Zigarett aus ok, nee, eng vu vir. Währenddeems geet mer dräimol d'Zigarett aus während deem ech se fëmmen. Fannen ech och gutt. Wat hu mer dann dohannen? Hei hu mer eng Klipp. Hei kéint mer ons och am Fong eppes hibauen. Wat hu mer hei? Steen hu mer méi wéi genuch. Muss kucken, villäicht fanne mer ënnerwee och iergendwou en Duerf, dat wär och zimmlech cool. Lalali ladada. Da ech hu ëmmer dat Gefill wéi wann iergendeen hei ons kuckt ënnerwee. Also ech muss awer ganz éierlech soen, déi ganz Soundkulissen deem houere Spill ze ass wierklech also top. Do kann ee wierklech näischt dogéint soen. Ech hu wierklech dat Gefill wéi wann et géing reenen. Net nëmmen hei, mee och dobaussen bei mir. Wat hu mer hei? Hei hu mer am Fong geholl net vill, oder? Nee, nëmmen eng kleng Klippe. Dat heescht mir halen ons weider ënne bei der Plage, well do si mer wéinst vun enger Säit gedeckt. A wann ech net esou vill schwätzen, läit et warscheinlech dorunner, well et wierklech extrem waarm hei ass. Ah, an wann der dës Folg gesitt, da gesitt, da wësst der warscheinlech och, dass den DayZ elo erëm d'nächst Woch kënnt. Dat heescht, Méindes, wéi ass et scho méi, Méindes, Mëttwochs a Freides DayZ, Dënschdes, Donneschdes a Samsden dann The Forest warscheinlech. Sou. Muss mol kucken, villäicht fanne mer da eng gutt Plaz, wou mer nach eng Basis kënnen opriichten. Do, ech weess net, ob dat heite lo scho fräigeschalt ass. Kann hei schonn higoen. Well heiansdo kënnt stoen, jo dës Area ass nach net fräigeschalt, bla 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 pipapo. Ah, do gesäit mol no enger interessanter Plaz aus. Do kéint een sech nawell eppes hibauen. Dat wär keng esou eng schlecht Idee. Wat hu mer dann dohannen nach? Ech weess net, ob mer elo hei Eingeborene begéinen. Dat wär natierlech net esou flott. Hei hu mer dann einfach eng kleng Insel. Dat do Insel ze bauen wär schon interessant, mee dat hei gesäit och interessant aus. Dat do gesäit nawell interessant aus. Sou, ech mengen mir maachen elo weider erëm de Wee erof, dass mer hei net vun eisem gudde Wee ofkommen. An et reent erëm, juhu! Et hu mir en top Wieder erwëscht hei fir de Let's Play, leck mech am Aarsch. Wéi gesot, wann der Iddien hutt, wat ech kéint maachen oder wat ech kéint besser maachen, ëmmer schéin an d'Kommentaren eraschreiwen. Ech, oh jo, soss chill mol eng Ronn, nee? Ëmmer an d'Kommentarer eraschreiwen, ech kann ëmmer gutt Tipps gebrauchen, ganz éierlech. Sou, äh. Wat hu mer hei? Hei komme mer sécher nach laanscht. Da fale mer an d'Waasser. Nee, natierlech net. Hie kann op engem 90 Grad Dénge goen. Hei ass guer kee Problem. Sou, do. Ah, dat do ass einfach en Deel vun do. Okay. Ech denken, et wär eng eenzel Insel. Mee déi do Insel gesäit wierklech interessant aus, gell? Muss ech ganz éierlech zouginn. Ah, hei wäerte mer elo nach laanscht schwamme musse, gell? Okay, dann ass et natierlech net méi interessant. Dat ass dach elo Scheisse. Ah, elo weess ech wou mer hei sinn. Hei hat ech mäin eescht Lager opgeriit. Hei hanne komme mer nämlech och net méi weider, mengen ech. Hei kéinte mer ons natierlech e klengt Zwëschelager hibauen. Wat ass dat do? Ah, dat do ass Knascht. Dat do ass natierlech gutt, wann der Iech mat Bulli areift am Spill, da fannen se Iech net esou séier erëm. Ech géing soen, hei maache mer, ech kucke mol, ob mer hei kënnen en Déngens hibauen, esou en temporary shelter. Dee baue mer dann natierlech esou heihinner. Zack, hunn ech dofir genuch? Ok, mir brauche Bengelen. Gi mer séier kucken fir nach e puer Bengelen hei ze fannen. Da kënne mer ons hei en temporary shelter hi maachen. Ah, hei hu mer Bengelen. Zack. Sou, schéi gemaach. Ah, brauchen nach ee Bengel. Natierlech, da wäert hei keen anere Bengel méi leien. Ah dach, hei läit nach een. Zack. Sou, dann hu mer hei schonn Temporary Shelter. Bass du, hal op domatter. Sou, hei hu mer elo en Temporary Shelter higebaut, da kënne mer hei ëmmer erëm hikommen. Da kënne mer en plus och kucken, fir eng Kéier hei en Dingens hin ze bastelen. E klengt Lagerfeier. Ech géing soen, elo maache mer ons mol hei weider op de Wee. Dieser Weg wird kein leichter sein. Sou, hei komme mer natierlech ouni Problem rop, well onse Männche sou e gudde Kletterer ass. Hei hu mer natierlech nach genuch Sticks. Zack, huel déi do. Da wat sei eppes zesummeruckelt, gell? Sou, Inventory hu mer um déi heiten. Zack. Da maache mer ons hei mol iwwer d'Klippe weider. Kritt ech dat lo als Home ugewisen? Nee, natierlech net. Hei schéi behutsam duerchgoen. Ech mengen, hei hat ech souguer en Duerf gesinn. Dat, dat misst hei uewendriwwer sinn, wann ech mech net ieren. Ob et sech elo lount do dohinner ze goen, dat weess ech net. Sou, den. Do huet dach elo grad ee gebläert. Verarsch mech net. Bon, ech man mol weider hei. Ech keng Loscht hei ze laang op enger Plaz ze hänken. Also ech weess dass d'Insel net besonnesch grouss ass, dat weess ech nach. Ech hunn nämlech eng, ah ja, Donner du, Donner, Donner, Donner. Ech hu mer eng Kaart vun der ganzer Insel rofgeluet. Also se ass net sou besonnesch grouss, mee et huet ee vill Plaze wou awer interessant wieren. Wéi zum Beispill, anscheinend bréngt et engem vill wann een, ah sou, ok, anscheinend bréngt engem vill wann een d'Cockpit vum Fliger fënnt. Ech hunn et nach net gesi bis elo, mee villäicht bréngt et engem Virdeeler. Ok, gesäit net esou aus wéi wann hei elo ee wier. Soll ech mol dohinner luusse goen? Ech menge schonn. Lount et sech iwwerhaapt? Gesäit net aus wéi wann hei eppes eppes Nëtzleches wier. Ech mengen dat fënnt een éischter an deene groussen Dierfer. Vun dohier mengen ech, loosse mer déi Hütt do elo mol einfach sinn. Déi Hëtzt déi mécht een zwar fäerdeg he. Low Energy, oh ech misst eppes iessen, dat wär guer net sou schlecht. Ech kéint och mol iergendwou eng Paus aleeën. Ech misst och nach e puer Blieder sa, ah dohinne geet d'Plage weider mengen ech. Yes, lo misste mer just nach erofkommen. Okay, do war keng Schlang. Ah, béis. Natierlech fält lo alles hei de laange Wee erof. Hei ass nach e Stick. Sou, lo hunn ech genuch Sticks. Lo muss mer natierlech rëm... Oh, nee! Huet säi déi Hoer Steenaxt do trëlle gelooss. Ech hunn déi dach nach am Grapp. Wat soll dat? Ass se do? Ah, do ass se, ok. Ok, hei hu hei hu mer se erëm. All gebrouegt sech lo mol. Do hu mer se erëm. Sou, hei leien esou vill Sticks, datt ech se guer net méi brauch. Ech misst awer eppes ze iesse fannen. Sou, mäi Computer, dee schafft och des Todes. Ass do een? Ne? Ass gutt. Ass zimmlech roueg hei, muss ech ganz éierlech soen. Ech kucken och net vill ronderëm. Oh putain, ass e Bamstamm. Wëlls de mech verarschen oder wat? Also kann ee soen wat ee wëll, et ass, gesäit einfach richteg schéin aus mat der Sonn, mat der Awierkung, dat ass einfach herrlech gell. Wier awer net schlecht wann ech géing mol en Hues fannen also e bëssen ze buffen. Oase. Sou, wéi gesäit en hei aus? Hei geet verdammt déif erop. Mee do schéngt d'Plage och ënne weider ze goen. Oder och net. Kënnen och net méi lafen. Dat wier jo zimlech onschlau, ons mat iergendwellechen Eingeborenen hei unzeleeën. Kéinten natierlech och d'Biere friessen, mee ob dat esou eng gutt Idee ass, dat ass déi aner Saach. Ech fi mech hei och net esou sécher wéi bei mir bei menger Festung, well et huet een einfach, et huet een einfach keng esou eng gutt Iwwersiicht. Hei ass iwwerall Bësch am Wee an se kéinten op de Beem hänken esouguer an ech gesinn se net. Wéi, wat leeft? Hallo? Ein Männlein steht im Walde ganz still und stumm. Er macht sich vor lauter Angst in die Hose. Ah, wat e Reim, wat e Rhyme! Ech probéiere mech grad e bësse selwer hei ze calméieren, well ech rëm... Putain, wat läit dënn am Waasser? Ah, dat ass e Séistär, okay. Ok, wéi et elo ausgesäit, si mer mat genau op der anerer Säit elo vun der Insel. Hm, kann ech déi do iessen? Firwat kann ech dat net liesen? Food. Hei stung dach ierneppes dran. Dat waren awer Bären. Scheisse. An d'Wieder schéngt och net besser ze ginn. Bon, ech loossen d'Shopping hier emol éiwer stoen. Déi gesinn nämlech net besonnesch ongëfteg aus, muss ech ganz éierlech esou mol mol hei an d'Ronn geheien. Mee ech hunn awer och keng, ech hunn awer och keng Huesen an näischt hei gesinn. Mécht mech schonn e bësse stutzeg dat Ganzt. Ok, hei hu mer nach eng kleng Klipp. Dat wär am Fong och eng cool Idee, hei esou op eng Klipp ze bauen. Well Beem hu hei méi wéi genuch a vun hanne kann ons sécher keen ugräifen. Wär am Fong och keng esou eng schlecht Idee. Ech mengen dee Shelter do, an deen hu mer och fir näischt brauch, well ech gleewe kaum, dass ech bis dohinner zeréckginn. Dat wär mer och definitiv ze wäit. An natierlech gëtt elo geschwënn Nuecht, dat heescht mir mussen ons en neie Shelter bastelen. Ech wéilt awer gären iergendwou maachen, wou ech net sou offensichtlech hei sinn. Am léifsten iergendwou op der Plage ënnen. Ah ok, ech mengen ech weess elo wou mer dru sinn. Do hanne misst esou en hellege Bam vun deene stoen. Jo, dat do ass déi komesch Landzunge do. Oh oh. Déi sinn hei iergendwou an der Géigend. Do ass nach esou e Bam. Net nervös ginn, net nervös ginn. Déi kënnen eis guer näischt maachen. Mir gi mol hei erower. Kommen ech hei onbeschuet erof? Bingo, schéin. Schéin. Am Fong kéint een sech hei eppes himaachen. Mä hei ass natierlech d'Merd. Ja, hei ass natierlech d'Merd. Kommen ech hei elo erëm raus? Ech kommen awer raus. Bon, ech mengen, éier ech weiderginn, kucken ech emol, ob déi Blummen hei gëfteg sinn. Da kann ech déi villäicht buffen. Dat wär keng esou eng schlecht Idee. Sou, wéi ass dat? Edible, toxic, black twinberry, black color from, from in pairs. Déi sinn ëmmer zwee an zwee. Indigo. Wat ass Indigo? Also déi do gesinn... Ah, déi do kann ech guer net buffen. Okay, dat si guer keng Iessdénger. Bon, ech mengen, ech maache mol e klenge Bou hei ronderëm. Sou, elo huet de Blëtz op eemol ruckarteg opgehat. Opgehalen. Ech krut grad vun engem Kolleegen eppes hei geschriwwen. Elo net, herno. Putain. Ech héieren zwar och elo am Fong guer kee Géigner hei. Also ech weess, dass et heiten hier helleg Beem sinn. Dat hunn ech iergendwann eng Kéier gelies gehat. An hei patrulléieren se och e Stéckchen, e gudde Jon méi oft wéi soss. Vun dohier mengen ech, ech komme mol ganz no hei. Ech gesinn awer elo och op den éischte Bléck hei keen. Vun dohier kéinten ons mol nach e puer Dénger huelen, nee? Kann ech hei Blieder erauskréien? Jo, bingo. Wier am Fong net schlecht fir sech dann e Basic Fire kënnen ze bauen nach. Ech hunn leider nach ëmmer näischt ze iessen, gell. Zack. So, an ech géing soen, mir bleiwen elo mol hei, mir man hei elo mol e klengen Cliffhanger. An da gesi mer ons an der nächster Folg erëm hei bei Let's Play The Forest. Kucke mer mol, ob ech et lieweg zréck an d'Lager packen. Bis dann, ciao a merci fir d'Nokucken.